Guys, hari ini aku nemu shortcut ya. Ada dua sih, yang di tengah sama di pojok. Oh ya, namanya mapnya Dashing Troll Tower ya. Yang paling lumayan jauh, yang tengah deket banget sumpah. Biar ada nge-lag. Tuh deket banget kan. Duh, keselip sih. Nah ini itu kan, coba lihat. Terima kasih telah bergabung dengan grup. Caranya tuh, kalau masih kuning pertama kalian keluar, terus scroll ke bawah sampai ketemu pengembangan itu kalian pencet, terus join deh. Sabar ya, ini nge-lag. Nah udah sih, kayak gitu saja. Bye bye guys. Maaf ya jarang on, males soalnya.